Korbogol le tei achai manglak. Tei onno jaga le saimiya, o 5 bosor soya ko chwng se joto se paikhak naikha. Je MLA masa tongkhe tongkha ta. Oro tini Tipra Motha ebong CPM 53 family, 174 voter phaikha. Ebong teibo phainai borok jogajog chwng bai choloi tongo, kintu oro bisingo Madhu Krishna Parani 28 family, 28 family 63 voter Madhu Krishna Parani ekta parani no borok joining rikha tini. Ebong bwskango oro Bulumoni Parani tabuk oro phaimani kisa bisingo yang thangmani bisingo no tini borok kuno kisu khaimiya, next o borok pura oro Bulumoni ni ja tongmani tai 18 poribar, tabuk 18 poribar rikha, baki tei 18 dong, 20 dong, borok teisa joining rinai. Ebong sara Tripura bibik jototuku naimani mwtwng khe chini bortomano je nukmani mwtwng khe Tipra Motha chini Bidhan Sabha bo tonglak ebong sara Tripura rajyo bo tonglak, jahate borokni bisingo divide wng thangkha. Kichu din age nokni sangbadik ni madhyome YouTube othoba je kono channel ni madhyome chwng nukha je borokni Dinesh Debbarma ebong Sridham Debbarma chwng borok alada part wng thangkha. Tabo kichu din ni moddhe abar INPT ni ekta part wng thangnai, tar mane Tipra Motha kwrwi, aboni bagwi nirchinto nirmul wng thanikha, abono jotono public rokbo borokni buchiwino chini Tripura rajyo ek Tripura shrestho Tripura ni ongikar hisabe ebong bortomano tabuk unnoti no nugwino borok develop no nugwino jotono bwrwi cherai joto je voter odhikar jara tongnai rok joto phaibaikha. Madhu Krishna le mo bai khe tin char bar wngkha, Madhu Krishna le prai ses pothe se. Ratnamoni ses. Tabuk Patisuri arambo wngkha 18 poribar ebong next o tei koto poribar wngno sagra maya kho ebong chwng unnoyon ni lama joto agok phaimani bagwi borokno hambai rwo. Dhonnobad. Sir, tabuk tini to oro joining nakha, phiya ba phainai salo norokni thani koktwma rok sokpaijak tong, omo hai teibo joining kotor wngnai? Tongo. Korbok teibo tongo? Korbok teibo tongo. Acha, hingke, kichu dini moddhe no, sapta khanik ni moddhe no prai 170 family joining wngnai. Abo tini phungo already planning wng thangkha. Borok tabuk jogajog wng tongo, tei 170 family phainai. Aro bo YTF ni president joto tongbaio, jubok young borok kwbang, borok abar phainai. Orono bo tei tuktak tongnai, aphuru chwng jotono naharwi ek jaga khainai, somboboto chwng akhe naithok khe ekta chini mambo khe nini kuno state ni minister tinister tei phainai, tini bo oro phaina tongmani je district president phaina tongmani, durbhagyo osusto wngwi bo hospital kwlai tongwi phaimaliya. Korbogol le tei achai manglak. Tei onno jaga le saimiya, o 5 bosor soya ko chwng se joto se paikhak naikha. Je MLA masa tongkhe tongkha ta. Bini attiyo sojon tei le asaiya. Acha, hambai sir.